am seachan. Céirt. Tá muid tíreacht taobh muid a goras bhharrnaí. So? So caiith uin siad ní bheadh sé féráil go bhíh sé amach fúneo duine cinn déine. Deirme le inniu. Tá bh rá seáil a seachtain, cén uair inniu. Trúna mar sin. Am lón, all right? Well, main sinnta dtí níos luúthaí a féidir tú cas an lomsa am nó. Oh, yeah? Nis, imi, is scot, tá obair le duine amsa. All right. Cos do gluach mar ball. Tá leat é seás le mace. Well, feic mar ball. Jen cinnte go mbeadh na pepailí gréí agad agus dhéanam sin chuideile. Na bí buarfa Denise ar cama sin na déhí sin. Tás so, feicimid mar sin na go fáile bhealaí. Tá go mai. Bé mar caite. Mór. Nach luúa tá mealachaí gobar. Arún bhar teolig fan revenue chuirte bliantaíart. You know, dá menan an ceir liv, dhéanaan. Tá agam. Tá agam. So, bé má bhíon seo go lua? Yeah. Si chead a seaad dó dhéag. Le henní dó dhéag a bé? Yeah, tá na tacni bucáil an dóig. Siú tú leat a car? Córthaig? O lum sa fásna. Níl sam. Wel, go bí smín leat. OK, fach sin iontach. Right. Ach, chalála hiocht go doras ach fear a taxi, does. Ní an troi amsa go, in cráfad i lofa. Ana se bhaicil, si am nachhuilas a cean láide go sé go doras a hain. Sa má hagan hain, ní ó sean mí le mo leabhar sa bíochsat. Well, ní echa mi sé tá mí le leabhar a haige chan idir. Is ceanúir chanig sa leabhar a haig? Well, chonig méiad. Wel, aber macha. Well, idir me hen swin sa balan is na teit se heidir seach dír taigar am lean fo bechanach chuit mas caiici seach. Céirt? Nó go gean neach maide go dhéanana maníidir marach máide. Pst. Tá chuidir rannig ar a cúnarsa. Tá se roi. Tá se roi inis. Tá chacaige til i deulaige. Bá mar. Ach meas me chaal saimmar sna hiúteach ar bhá. Gur díon tartháil bhís blanca cin céilead. Má sin is goneartar go mé dtína géirí canna línéisteach na d vín fáil grí mar búlsaid. Aha, bhí cóilín ááin éiteach a gúnaí. Tá gom leidir is má caiile agus cainíos chuid gona dearna sin an. Ní sé díanana céilear chuig cinnte bhá. Ce faníar tean rud grána sin faoide é deo mar chu rud a cí mícheach leis. Bháile, cén difriocht a dhéanana céir tear an cóilín ááin. Well, díanana sé difriocht. Díanana sé difriocht mór go ehín séine bhá. Gaiscíoch gníomh bhí é deosa. Cá ehín séine fisáir sin. Bháile, síl le léad fád bhí anna tamsin. Nach sách fad a bhí seán frinte sin nó líoch ar lár. Ráda! Ja, tá sam, Vanessa. Ja, bhí me dúrcha ná sí second or... Ja, all right. Ja, feic man sinú. Ja, all right, slán. Freaky burn anyways. Coffee alert? Oh, bhreálim ceann. Coile, céad a cheaptar fao choirt bhí ar áid donacha? Bhí na bór sin ar bheith? A mi níagúil mi sé clénta bailachón na bailach eile. A cé cheapacha? Little Miss Perfect í héin, a mala go cailín logan na háid se a bór sin bhacail? As han sin rud a dúirte heilí bí tíalna. Well, mór ar leis, sin a chola mise. Sé bhí sé dáálta, tí a bhhaine teis ó fidna bí san féidir do tealainn. Wa biú a isrú, tá over má chlóran. Bhil dá me se heí ar sí dain glána más. Is tú cé faoi bhí se caiinte? Na clúgam agus dúna festil am hanad. Ah, cumá, Sheila. Na chu tú fiú beag an í beag fistrach? No, níall. A hente mar a bhainteid, an babí ón ha bhí an scaribí. Teige? Déanana go mar se sin trína head am lei sin na babí. Ó flucin muthe. As tú bhí céar bhí se caiint fé, ha? Chum is ceistera. Tá bháin tarta tíanna. Anna bhí duna big deal leis nach cuma lethe. Hardim sa gota sa fiú smútiúir seo. Cym ra geol ag bí róisi tá geisteige. Stíf ba ceartí sin bich sa. Conna dú sanna muhas, hanna iad anga hisa é? Is grachalach an a russan rúna. Fis bhacab cesáis duine í sinnéad, dochtúir na háitse. Ja,
Well, Branna, by my steer ball agus is féidir linn caiint faoin sin, okay? Yeah, okay, feice min sin here. Slán. Honest to God. Cares. Bhí me go dtíreach a smíine, tá Nancy maiile clia. Agus. Agus tána chalín ar scoil. Se? So, tá an teach ag an hain. Gus céir faoi donnacha? Níl donnacha chu donna sa ceapan tú, you know? Lad jazz é, nó híre. Yeah, lad all in é ó méid tá feici ag an go. Tá lán chuite chríide go le tamla nuas. A lán gote tríd aige sin. Agus céir faoi céir a bhacht, Tá go leir follins dénta ag siúd. Agus níos meas le hachthans. Tuigim sin, ach sé donnach móach. Cai sé go dtí an tú sin. Ó, tuigim sin, go rí haléir. Vernie, Sní Ciara, ní bhééis siiste chu delgan teachta. Scrúdúch is dói. Vernie, is tú leithú mí ceart lebúil? Míhall gimme a break, Tásach is sin go má go Nancy mé saide. Yeah. Bé go dúch cearlaisteach a fe tamlín na cúnúirte. Tá sí sin ar scoil. Yeah, ben go leor angan i síracha. Siú níl seanach go glíoch chuir ar a réchum. Cetáid. Oh, fána seo, Vernie. Liam just aber amachcha. Well, sin rud ná... Well, sin rud ná... Brenna Liam, féit tas bhead amdan chu déile go híal mas mílet. Ach just fág mo cháir samachchas, okay? Cé gist lei sin? Tásúla i mo chuigeanam. Seo chahí sin bhain. Má tá tus go repáirtíú go bhhaidin sé do ráí héine. Páirtíú? Ach ná bí chu gléich am cháirsa le nó fixos maidil ar bhhaire, all right? Tá sé embarrassing. Chumsa agus go Evan. Is cara mórlam Vanessa. Agus sama tí tarseach go chosins le, lá ní le, seachtainna. So, tá gur am hackní á lá cin teile mar sin? Yeah. Right, well, feice mar sin nó. Broner Moan. Níl tú fannach do bhád, bhfuil? Is just ag an ar eithrí tú mar ar scorba. Gat sin seo a haisce. Could you have sin lenne all right? Cacas eile sin bhfuil agan go mbeidh revenue nuas sa bhlárin. Sa bhfuil tú cheapan nach chulas am a bhean. Íl an smaoine mo cheán ó bhaidin go faoinach, é? Fa go táil handa dhé, tar a dí go leorgan sin. Shapers. Cé díanas me? Cé díanas me má cháide me náte? Go bí haar las, ní haar leisin, glacúamsa. Thóg me an gnóise na mo chud alles héin ón mna níos. Smuit haimid ridden teart. Bhfuil méir chuile goras. Ní raibh go máin. Tá má fort sint an gábhse tá fatí sarm. Tá dói háart ar seo. Denise. Tá sneacht an nuftan sola go mé muín an reclach sin. Listen tú me? Vanessa! Vernie! Vanessa! Chulú me dad. Just, bhí me gur lársat, maidir le Liam. Yeah, Vernie, tá browner am. Sure, níart tá lácht. Níor? No, tá sams go máin chuí tá Liam. Tnána bhecha meáltach sin scati go dechar é dhéolta. Well, tá seans. Ach í sí, sin dtíar chud a chasú dhéana I chéadú eile má líon teart. Go me leisce? Chuir sé sin déile chud romántseocht marrá leit. Bhain ní seo siimplí a sin a Vernie. Come on, Vanessa. Spang nó me se go má ach bhfuil ar bhaile Evan. Agus lomsa just iarmart límiúlta. So, tá sé cear go leir dit sa bhfuil míhall ní sé ceart a líam bhfuil lomsa, ní sin é? Ceirt? Mu sin tá gceistá. Nach ba? Tás agus Liam. Oh, Jesus, Bernie, nuair in sin dit.
Tusags Liam. Cheap me bhí sé le hinsin dit bhar ní tá brownar am. Vanessa, cechi bhétá? Just háda sé bhar ní ra chuineán leis. Well, sin bhfuil an, really. Your saoil Angela tá éit mór fianta an seaibh. Is é cóirí a suas go deasaibh a sa Hamrod? Yoga, hoclis na ladies genúla cotúr paint. Gan tréirtar na gents. Blanyan tú í. Tá seo galanta. Agus inna seo tú, an bhíon scaif justí a ahanna hia. Abrahin se. Bíag nach chuile ihe dó. Caihí go bhfuil se bharrá gáiste. A bhain. Níl má arid. Ha bhfuil bues le hoclis go bí. Chur am geall na bhuair. Well, saibh seo, a tá ar sin luair ar am inis go danag ma. Mar sin é. Ó, na habar na bhfuil tú sasta mé go le haid. Go te bhar go tramad sus a stéis chun mit tíos a dinnear. Dinnear? Ach, tá muid dír an lóna bhí hain. Right, sure lad, well. Ní bhechas ad ceagis foiide bhúr munéalaige. Tú héadú mar agit. Scéim na scolta, le bhaid mam le dhéhar bhaid No, níor chúla. Go dhéis na ag trécha san naí go ddíireach. Se fágan sin ar tú go dé seaartta na átain ar sciúta seo. Sinna méid ach níor an bliana bit na dhé sin ar me chud písa leis. Agus bhí gasú óháil an nóir sin bhí sé de scríomh trochtas go chuman bhélaide sa éan a gná. Mar sin é? Ach níor lacach an máiste ó cíb leis i gceanna bhí amsa. Rá folatúla dúirte. Má go tú. Well, se sear fad í tú choirí nach beir dúní bheith gimocht le mai eilín ar bhórpa tos a dain. Ó go mu leiscil is chalííach níor a fóm se bheith chuneála fannacht mar sin a bránarm. A ráide bíirí sin se le eilín fiústa híine. Bhfuil fána sin nach má líon eilín ní bheith miste na leiscalir do hon. Sána go? Aber go bhhaid ar a taide. Nas ans tell tú fa seo. Hiya. Just imlad, Vanessa. Bernie, please, just éislum second. Cinnáid. Céirt?
Cinnáid tá sé se tarla. Ní fada. Well, cin áid go dtíireach. Cúpla lá. Seachtain ar éigen. Seachtain. Bernie ní raibh sé riamh a gceist an thuáir tú. Ein in isise be. Hé seachtain. Té an saoil ará a Bernie. Ar bhealach amháin a bailach eile. Ah, please, a Bernie, no big mar seo. Vanessa, Nadia. Just ime, all right? Ime leat. Cash go to the threads near the kings. Bhí mar gcónaí trid. Hey, hasa. Na bí leach cheeky gus táta. Is féar má. Seans gur threads fi éil tá sé den enchi. Is tuige mar sa trid fúne. Mar níl se bla trost sinna fá. Go háirithe agus cuasí grá geist. Cead é seafaí chuirsaí rá. Hi, Rena. Hi. Hi. Fuair me sé visible near the kings. Come se leis gobar. So, back in my ballship. Slán, Eddie. Jeez, I didn't fashion these weird chuile lá. Oh no. Sinna Garrods díh mo. Garrods. An slíimad ar lofa. That's car taige. Brana, bhí mé stócí olta ní sin. Ní bhar sam chuir a bhí rágam. Ó, bin nígan je mún ar vins tólaiste. Ó jaí. Seistecha. Guita. Chliasta chuita. Rosa. Just Jane Darma there, okay? Wel, mae'n sin tú am cefí geistad. Frigáil leat. Wel, je van mis mag ik dir een leibig zet. Wel ní weimsin í bhaid. O, Branna cé tám. Chicken run é hain. Honest to God, Vanessa. Rhaid ni meirach lawr clai, chod ide. Chwn si sy'n gaffigs, chlort. Iawl tú, Liam. Das am, Vanessa. Sut chw Jack rwy'n siarad lawr le Bernie's gati. Bren, ta second is, nach yn prifrod, kom ik hen i dyn ysde. Liam, nag digan tú gwyl me heis galor slack a hortstits, ond sgamain cynta garafri tú. Sna rafri tú riaf. Just imi, Liam. Gillen se seo nach mé tú teachta go bhleiterbal. Bhíon an tá a dalú in a rí le Angela saganne a dearú mami a gcónaí. Snéci a bhí an ceart? Ma bhí. Tá a gomparaid lamsa ar scarar be. Je rudí go halk sin cinnte. Well, neala sain go déad muid go a dhéanús na sis Charlie a sober. Na bhfuil seabal a job eil. Well, níor mór na gáil a forstan ató. Is buile bach de bygan. Wel cymni god mami ar eich sin fásta. Níl ball first le seo a réit, so dearú mama díreach é. Seansar bí ísach bag a ail. Just bhainne cúpla seachtain go dtí go bhíon Charlie sortáilte. Oh, Margaret. Ní chuir an ceisteart man a Roma desperate. Bhhailm codú leat a... Well, hadíglam. Hadíg? Tá má buire a nó. No? Nes, stá. Civil servants. Sinna sé cearú teachtar ach fácaí amach sin a bhaid. O, sga fiú tú casi din siúre? Ná tá a gá bhain doile rís má bhean. Ma sé, deag go county council sin. Ydy tea breaks as coffee breaks as cholichanal break. Ní bwy adyn anol awdioch le. O, nach wyt sy'n gyma. Ní fech sa teina hiw fwy chaitrin y bedir e. Best fwy, cadwyn slaid i'n le liac chym na chan y hogial. Liac chym na chan, gero? Wel goma hyn sian a hyd, Sean Maco. No offense na tad yn y siwre. Ach ni hogyd sydd liac chym na chan, ach gwydyn ni môr le robych se. Nes, siwre, na rwt mis y led. Ach bolwy cho fi on. Hes sian ffodan yn ymlecyn tens. A chwaide, anw nidys ag i so golynio fawr a flecyn ten y diafo. Gys cwm los diawl. Wel bo chiach gymach sa gabam ar wylus. Siachar am acwynw, liac chym na chan y hogial, no mas ma hyn sian a hyd y hynyd. Heg an gwyd sian taboch, doch gwyd i'ch o glwyn og stair am wyntir y hyn. Wat dan ceir dy fada gyda boira?
Well, sin má tá glúna be fácail sin méid ruí a tarlú hartain se le garit. Cén fánach le green to petition? Petition? Tá go lá nach chuoine me chuidir beherse. Dá bhíthe go leir anamnacha tá cinnte go dóir an choirla chun de áidir deirtas an sin. Well, an ba cheappa go dastí petitions le útaí a bhád níos táhachtta ná leachcuimhnachan slán agé. Go le? Má tá rud gin rágad, aber amach is bí ré leis. No, níl. Actually, kis be go bháin amart. Ke a thuúrimse faoi ginmhile? Céird? Ginmhile. Abortion. Sléir go den éigen chu cóir chalíní ógur rosrún choilegus ginmhile bhacu. Ní bhecha sets tá a bhí sin bechas. No, ní bhéchas. Eistecha sin, gus bhí anam lúta leis. Bhfuil is agad é seo go trína le anna. Chnílanad ach ban bheag cún gaiganta. Nach naín an difriocht idir iriseoireacht fiúnta agus bíad an malíiseach. Tá a chrí briste thug vin an bógaid. Agus níl tú ná é heasamh go mé héana agus héon sonna sásta le chéile. Leis níor tá trú an goid. Hello, Holly. Wat is het zo brilliant, hey? Sin agad an is fíor scéal Ross na rón gan chur leis na bainthe. Wel, dat is dus powerfied. Wie zijn vier na breken? Piaat dat je Charles, you know. Stop it. Swear to God, dat zijn milu when is aan Andrew's ashes dat ik kippie. Cá mu si go dibin. Dat wel. Tijd klein maar ze dit het. Tá tú magam. Mu se bhar sin sin. Má buir fa seo bhargurt. Nes an céit faoi iad teag. Oh, tá tú go bre. Jo má jotaid an the house. Na marí tú inar scarbe. Ancaid, tean sciúb. A charnú is jazz ní thuirí sí léad is lafin héin doine. Ná haberlam gur ir tú agad ar Angela. Bhí sin méidir rot mé leat. Má gur héin is bag a bhí bhar. Dear má seán leat. Péidir go mé sí búthe go fáil. Tá sáid blóide ag Angela i láthir na hóra gan tosa a bheith chu leis. An go leis an tumhé. Cail Tiger dúil go bí. Níl sam. Cén tan maríise ar a bhaach. Jason na ba? En is dúrís go tíar ag se. Cén fá? Well, ní bhfuil mar an Harlús díon seánacht. Ie, stocha. Maithin jasa. Aber leat. Tá agad céad ceantú le seo le. Donnacha. Come on, Sinead. Tháinig mé ag caiint le go trína níos luúhiinniu. So? So ní ag caiint faoin amsre bhí siad. Wel, chuile hens na go cant fút a bhí siad ac an orad. Ó ná am Davins! Céirt a thóga sé ar donnacha ag mar ag an chuile gon eile agin é. Is masting an bún é. Slíimeúirín beag santacha tá nibnach is binnebach. Is cum leis sa teach faoi aon den eile an tíil seo go héin. Bhfuil tú ré? Tosa is ceantí le seo, Vince. Tosa! Tá sé milltead lánad. A céir do bhla go néad leis? É a cath go leatíh? Well, bargóid rud ag gnéana faoi nó. No céird. No céird i Sinead. Ní chuir mé sús lena bhí ampar a hiile. Agus sinna bhfuil de, Vince. Tá cuid eile fút hain. Spag nar hamid search party am ada a chuirtasa. An a chart ná dhémarta tú? Céirta sin ghuiite. Rinne tú gnáhaid a chéan an seo a haig. Gnáínta mai. Bhí a sama gcónaí go neire go geall leat. Má se a bud wasla chuigus. Uirinta fada. Well, cén waith sin? Mana bhfuil achman waith nó a go leis. Is fiar sin. Bhí Angela a gcónaí bre abalta don obair, ach a gcuirsaí gná bhil sin scéal eile. Nis se bhagart mas a cuairtú airigide tatú. Tá fatí sa? Airigid? Ní rud jaall ar a maiciad a chuide a haig. Sinna laig. Gyda cuideachta? Cos leis an teanam. An gifan leat? Stíon alaf, hís fan a doganna, na aine bhí an craca. Dwar bhfuil an áitin an go fáil. Cyn te sin? Cyn áit a dearse. As if go nean ha jarmad. Hey, gotcha haig.
Got you much as Jack O'Gall if it was big bit of crack ein. Snach gane? Well, je glad me hort she's on tran, as far lad. Níl sam ceir le rá. Well, bhí dóin le rád nar bhí me héananig líam le chéile. Bernie, please. Cá bhís nach san sásta bheith me héananig líam inis mar a chasa. Ní ra bhí san sa háir go chéile. Is airú leit san is choréir ba. Bhí is an, béidir.